La gratitud es muy importante y cada vez que das las gracias, más cerca estás de tu objetivo. Gracias por el día de hoy. Gracias por el presente. Gracias por el pasado. Gracias por el futuro. Gracias por mi tiempo. Gracias por mi felicidad. Gracias por mi vida en armonía. Gracias por mi prosperidad. Gracias por mi dinero. Gracias por la abundancia. Gracias por la riqueza. Gracias por la salud. Gracias por la felicidad. Gracias por la fe. Gracias por libertad. Gracias por mis días de vida. Gracias por mis noches de mi vida. Gracias por las alegrías. Gracias por los pensamientos positivos. Gracias por un día más de vida. Gracias por mi familia. Gracias por mis amigos. Gracias por ese mundo lleno de riqueza y bondad. Gracias por las alegrías. Gracias por la felicidad. Gracias por la inspiración. Gracias por la actualidad. Gracias por la hermosura. Gracias por la libertad. Gracias por los animales. Gracias por la naturaleza. Gracias por mi cuerpo. Gracias por mi salud. Gracias por mi respiración. Gracias por mi inteligencia. Gracias por mi sabiduría. Gracias por mi paz. Gracias por mi tranquilidad. Gracias por la inspiración. Gracias por mi hogar. Gracias por mi cama. Gracias por tener un techo donde descansar. Gracias por la prosperidad de cada día. Gracias por la riqueza que entra en mi bolsillo cada día. Gracias por la salud que afortunadamente está mi cuerpo lleno de salud. Gracias por todo lo que aprendo y comprendo cada día. Gracias por toda la belleza. Gracias. Gracias por todo que hay vivo en este mundo. Gracias por la luz. Gracias por el sol. Gracias por la luna. Gracias por las estrellas. Gracias por la tierra. Gracias por mis pies que andan en la tierra. Gracias por mis cosas. Gracias por mi abundancia.
Gracias por mi resistencia. Gracias por mi educación. Gracias por mi inspiración. Gracias por mi armonía. Gracias por mi sabiduría. Gracias por mis hijos. Gracias por mi bondad. Gracias por mi sabiduría. Gracias por todo lo bueno de mi vida. Gracias por la felicidad. Gracias por la libertad. Gracias por la riqueza. Gracias por los 50 millones de euros. Gracias por ganar la lotería. Gracias por mi felicidad. Gracias por mi alegría y a los que me rodean. Gracias por poder ayudar a otros. Gracias por todo de mi vida. Gracias por mis animales. Gracias por mi felicidad. Gracias por mis sueños que se cumple cada día un poco más. Gracias por mi tiempo de vida. Gracias por mi descanso. Gracias por mi relajación. Gracias por mi fe. Gracias por la fe. Gracias por la armonía. Gracias por la belleza. Gracias por mi tiempo. Gracias por el tiempo y la vida. Gracias por la libertad y el dinero. Gracias por la libertad financiera. Gracias por ganar la lotería. 50 millones de euros. Gracias por ganar 50 millones de euros de la lotería. Gracias por lo afortunada que soy cada día. Gracias por la salud. Tengo un cuerpo saludable. Gracias por la memoria. Tengo una memoria muy buena. Gracias por dejar ir la negatividad. Gracias por dejar ir las dudas. Gracias por dejar ir el sufrimiento. Gracias por darme las alegrías. Gracias por darme la felicidad. Gracias por darme el tiempo de vida y felicidad. Gracias por toda la inspiración que tengo. Gracias por dejarme recibir toda la prosperidad y riqueza. Gracias por tener riqueza. Gracias por recibir prosperidad. Gracias por recibir 50 millones de euros de la lotería. Gracias por una buena memoria. Gracias por todo lo que he aprendido durante mi vida. Gracias. Gracias por todo lo que aprendo y comprendo cada día. Gracias por todo lo que he aprendido y comprendido hasta ahora. Gracias por el presente. Gracias por el futuro. Gracias por el pasado. Gracias por mis recuerdos de pensamientos positivos. Gracias por el presente. Gracias por el día que vivo. Gracias por la noche que descanso. Gracias por toda la riqueza que tengo. Gracias por el dinero que gano la lotería. Gracias.
Gracias por los animales. Gracias por el aire que respiro. Gracias por la salud. Gracias por la bondad. Gracias a todo el mundo. Gracias a toda la gente. Gracias a todo lo bueno de esta vida. Gracias por mi felicidad. Gracias por un día más de vida. Gracias por mi fe. Gracias por mi solidaridad. Gracias por mis cosas. Gracias por mis ganancias. Gracias por mi interior lleno de pensamientos positivos. Gracias por la felicidad. Gracias por la salud. Gracias por la belleza. Gracias por mis alegrías. Gracias por tener un cuerpo saludable y feliz. Gracias por mi familia. Gracias por mis hijos. Gracias por mi felicidad. Gracias por un día más de vida. Gracias por mi tiempo en este mundo. Gracias por toda la felicidad que tengo. Gracias por mi pasado. Gracias por mi futuro. Gracias por mi presente. Gracias por mi relajación. Gracias por el aire que respiro. Gracias por la inspiración. Gracias por los pensamientos positivos. Gracias por mi energía positiva. Gracias por mi fe. Gracias por mi paz. Gracias por mi tranquilidad. Gracias por mi libertad. Gracias por toda la bondad del mundo. Gracias por toda la riqueza del mundo. Gracias por todos mis amigos. Gracias por todos mis hijos. Gracias por mi responsabilidad. Gracias por mi educación. Gracias por mi descubrimiento. Gracias por las afirmaciones positivas. Gracias por los pensamientos positivos. Gracias por mi salud. Gracias por mi sabiduría. Gracias por mi felicidad. Gracias por mi salud. Gracias por mi belleza. Gracias por mis pensamientos positivos siempre. Gracias por poder dejar ir la negatividad. Gracias por dejar ir el sufrimiento. Gracias por dejar ir los pensamientos negativos. Gracias por un día más de vida. Gracias por mi tiempo con salud. Gracias por mi vida con salud. Gracias por una vida saludable. Gracias por mi felicidad. Gracias por mi triunfo. Gracias por mi éxito. Gracias por el éxito. Gracias por la prosperidad. Gracias por la felicidad. Gracias por los pensamientos positivos. Gracias por la memoria. Gracias por la educación. Gracias por la responsabilidad. Gracias por todo lo bueno que me has dado en esta vida. Gracias por mis amigos. Gracias por toda la humanidad. Gracias por toda la salud que tenemos. Gracias por toda la naturaleza. Gracias por toda la libertad que tenemos. Gracias por toda la salud que tenemos. Gracias por toda la felicidad que tenemos. Gracias
por todo. Gracias por un día más de vida. Gracias, gracias, gracias.